Yua wơ̆t tơlơi hning. Hning kơ ƀôn lan ta, yua tơlơi ta tui anŭn la amĭ tui la ama tui sŏk anŏ tui dŏ hơdip djŏp ta, tơlơi hơdip ta, ta pô anŭn ta pô ta hning yơh, ta hơdip tơlơi. Ƀun tŭ rin tŭ abih bang ƀing ayŏng adơi ah. Ƀun tŭ rin tŭ tơnap tŭ anŭn tŭ yua kơ sang ta ama ta, tơlơi hơdip ta, anŭn yơh kơ ƀuh. Anŭn tơlơi hơdip ta, pô nik nak yôm biă mă. Anŭn yơh. Lŏn ta, ta lĕ abih rŏh sua hma ta abih rŏh mă, lăm tê kơ ta abih lŏ rŏh ta lĕ pŭng mă jah. Mơnuih ƀôn sang ta bru lŏn ia bra lŏn čư̆. Ha tal đuaĭ ƀơi Kur, thur ƀơi Lao nao ƀơi Thái. Pô truh ƀơi Canada truh, pô truh ƀơi Mi truh. Yua anŭn. Brơi ƀing ta truh ƀơi Mi, truh ƀơi Canada, brơi ƀing ta hơdơr wĭt. Hning wĭt kơ plơi pla, hning wĭt kơ ƀôn sang, hning wĭt kơ ƀôn lan ta pô. Amĭ ama ta găp djuai ta. Čang kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi čang rơmang, čang kơ abih bang ayŏng adơi ta hmâo tơlơi tơgŭ wĭt, anŭn wĭt tơlơi hning rơngot ƀing ta. Ƀing ta mơak, samơ̆ ta luč djuai, ta luč kơnuih, luč tơlơi kơdrưh ang kơdrăm ta pô. Ta mơak dŏ čar Canada, dŏ čar Mi, prăk kăk ƀơ̆ng hmâo, djăp mơnơ̆ng ta hmâo. Samơ̆ ta luč kơnuih ta pô, luč drah kơtak ta pô, luč ta lĕ kơdrưh ang ta pô, ta tăm drŏng mơsah, ta hmâo sang mơnia, ta hmâo sang sĭ mơdrô, ta hmâo hơdeh, hmâo hơdâo. Ƀơ̆ng arăng ah. Anŭn yơh. Samơ̆ ta hning kơ plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn pô nik nak ñu yôm. Anŭn yơh. Tơdah lĕ ta dŏ kơ ƀing ta arăng sui thun jun mlan. Ta lĕ jing tơlơi arăng hiăp tơlơi Mi tăm dăk tăm dui, tăm dăk tăm dui. Samơ̆ lĕ anŭn kơ tơlơi ta lĕ yơh tơlơi anŭn English ñu lĕ original anŭn. Ta jing. Ta wơr bĭt ta pô. Anŭn yơh, ta đăm ngă wơr bĭt ta pô. Ta always. Tơlơi English lĕ always. Luôn luôn lĕ ta phải thâo ta pô. Nanao ta thâo ta pô. Ta mơnuih drah kơtak Đêga, kơnung djuai Đêga. Čar Đêga. Dŏ tơ hlăm Việt Nam dih. Yuan kơtư̆ juă. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, arăng kơsung nao, arăng ngă kơ ta ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Anŭn yơh. Ră anai kâo kwưh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Kwưh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi hlơi pô rơgơi, hlơi pô thâo, hlơi pô ƀiă, hlơi pô thâo lu. Brơi ta ƀu hmâo ƀu tơlơi ƀu mơgôp, ta ƀu hmâo tơlơi khăp. Laih ta hmâo tơlơi ƀu lir. Laih anŭn ta răng wĭt nao rai, abih bang ƀing ayŏng adơi. Mi ñu rơgơi kơhnâo, kơhnâo kơhnăk, tal sa ƀơi rŏng lŏn tơnah hmâo pô rơgơi ôh, hmâo pô thâo, hmâo pô mơdrŏng sah, mơsĕ si Mi thâo čang, thâo khăp, thâo pap, thâo djru. Djăp mơnơ̆ng ta Mi srăng ngă dui sa ai. Samơ̆ bơ̆t ta či laĭ samơ̆. Tơlơi mă bruă kơ lŏn čar. Ñu ăt mă bruă tui hăng ta lĕ Congress mơ̆n, Congress tơpul phun bruă. Phun bruă kơ mơnuih ƀôn sang mơ̆n, phun bruă anŭn Yuan lĕ quốc hội. Ăt tui quốc hội mơ̆n, quốc hội gưt gai president, gưt gai Mi Sil. Ƀu djơ̆ lĕ Mi Sil gưt gai quốc hội, quốc hội tơ gưt gai. Quốc hội lĕ dŏ hlăm lŏn čar, tức là nội bộ. President anŭn Mi Sil ñu đối ngoại, tức là ñu đối ngoại là ngoại giao. Đối với čar anai, čar adih, čar adih. Samơ̆ wĭt tơ anai ñu khŏm hmư̆ ƀing kiă kriê wĭt lăng pơ̆k sang hma. Wĭt tơ truh tơ quốc hội ñu khŏm pơhưn dah djăp mơnơ̆ng ta bruă ñu ngă tơ quốc hội ƀu djơ̆ lĕ ñu krep ñu lĕ mĕt sa čô ñu. Samơ̆ ñu mĕt sa čô ñu truh ñu công bố anai dih arăng lĕ pă ih ngă hrăm ar muai anŭn muai. Hăm pă ră anai. Ƀu ƀuh lĕ wĭt, ñu mơdăp hĭ, ñu mơ̆k lĕ dui yơh. Anŭn yơh, ñu gơnang, ñu mơjang, laih ñu lir, ñu mơgôp, laih anŭn ñu mơgôp tơlơi mĭn, mơgôp tơlơi mĭn, mơgôp tơlơi blŭ, mơgôp bruă mă, laih ñu ƀu đĭ tơyar. Anŭn kơ ñu mơ̆k tơlơi ƀu đĭ tơyar. Lŏn čar. Ih ngă mơsĕ či Putin, mơsĕ či Nguyễn Phú Trọng, mơsĕ či Hun Sen, mơsĕ či djơ̆ lĕ, bơ̆t anai, anai, čao ča anŭn, ơi Prin Thai anai, yua anŭn. Ƀu jing bruă, Kim Jong Un anŭn jai ƀun jai, jai ƀun jai, mơnuih ƀôn sang ƀu thâo. Tơ kơ čem mơnơ̆ ñu mă kơ ƀơi anai nơ̆, anai nơ̆, anai nơ̆, anŭn yơh. Anŭn yơh ta ƀuh, abih bang ƀing adơi. Đăm brơi ƀing ta kah. Tơdah anŭn, ih mĭn, sa čô mĭn, ñu lĕ jih jang bruă ñu dưi ngă, sa čô mĭn, jih jang bruă ñu dưi nong, kơ Jrai lĕ nong, ta lĕ gênh, Yuan lĕ gênh, nong ba. Lĕ jih jang bruă, dưi kơsem lăng mă ĕp đĭ, jih jang ta kơčăng rơmang mă ñu. Jing bruă anŭn, ƀu djơ̆ bruă lŏn čar, bruă anŭn bruă pơrai tuč, bruă anŭn bruă ƀu mjih, bruă anŭn lĕ bruă ƀu luč, bruă anŭn lĕ bruă ƀu rơngiă, bruă anŭn lĕ bruă ƀu mdjai mơnuih ƀôn sang. Mơnuih ƀôn sang dŏ tơ Việt Nam tơ hmâo tơlơi kơnap, hmâo tơlơi truh tơr. Jih jang bruă ñu ngă, ñu trŭn anŭn mơdưr nao. Kâo mơ̆ trŭn mơ̆ mơdưr. Samơ̆ kâo brơi lĕ răng, brơi ƀing ta dŏ mĭn amăng pran jua dŏ kơsem lăng. Lĕ ta pioh amăng lăm ai tiê ta krip. Lĕ ta hrăm, lĕ ta đăm hưp ham mơ̆ tơlơi mơdrŏng sah. Đăm hưp ham mơ̆ tơlơi kơsung nao ƀơda ta lâo ta tha, lâo ta ruă kŏ, lâo ta mơ̆ng anai dih, ơi jrao tlŏ, ƀu djơ̆ ơi jrao ta mĭn nao. Ơi jrao hơnai, ơi jrao Yuan, Yuan mă mơ̆ng čar Khač. Ba nao kơ ta, djăp mơnum ta. Pơ čar Khač, ñu ƀu thâo khăp kơ mơnuih ôh, ñu ƀu thâo čang kơ mơnuih ôh. Čĕ si Yuan mơ̆n. Anŭn, jing arăng pơlĕ čar klin. Tơlơi klin, anŭn lĕ klin, jih jang dram gơnam lĕ klin, djŏ klin gôm krip. Jih dram gơnam, jih dram mơnuih ñu lĕ hiện đại hóa mơ̆n. Công ty hóa mơ̆n. Văn hóa, hóa mơ̆n. Anŭn, chính trị hóa mơ̆n. Anŭn yơh, ƀing ayŏng adơi, ơ, abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Mơ̆ng anai kâo lu tơlơi rơngot hning, lu tơlơi tơnap tap. Yua lĕ truh bơnai mơak ôh. Mơ̆ng ta gŏ găn črang truh. Yuan lĕ thời cơ bắt buộc. Ta rai. Ƀiă ta hơ̆k čơrai, ƀiă ta čang čơrai. Ta ƀu nik nak ñu, ta čang kơ lŏn čar ta pô. Ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ lŏn čar ta pô, ta ƀu dưi rai Canada, ta ƀu dưi nao ƀơi Mi. Mi Canada, mrô sa mơtam ñu. Ta mă ta kơ tơngan ta lir. Ƀu lir mơgôp. Hăng čar ñu, čar Canada, čar Mi, čar England, čar Prang, anŭn. Prang ƀu tŭ ư, čăk England tŭ ư ta kơ lăng. England lĕ, đŭng lĕ ƀing jŏng jŏng kơtang, ƀuh mơ̆ jih châu Âu. Lĕ du lĕ un. England kơtang phit hăng Liên Xô. Ƀuh. Kâo mơñăk ñu mơ̆ huĭ. Anŭn ñu kơ ƀuh, abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Đăm lĕ kơ ƀuh mă sina pơ̆t anŭn ñu pơ̆t yơh lĕ ta lĕ mă pơang anŭn ñu pô, anŭn ñu pô mơ̆ rơkâo tơlơi pap ñai. Rơkâo kơ tơlơi pap, rơkâo kơ ih phưi brơi tơlơi pơ̆t anai dih ƀôdah sŏ djŏ, ƀôdah ƀu găl, ƀu geh găl ƀing ih pap trăp brơi. Anŭn yơh. Kâo mĭn jih jang ƀing ayŏng adơi ta, ta lĕ anŭn dŏ tơ čar Thái, dŏ tơ čar Kur, dŏ tơ Philippin, ƀôdah anŭn dŏ čar Mi, Canada. Mơ̆ mơ̆ ta lĕ hơtuh, mơ̆ mơ̆ 70. Anŭn ai ñu hning wĭt kơ lŏn čar čăm hnik tăm ngă. Hnik tăm jing, hnik tăm mĭn. Hrăp đuaĭ tui pơ anai hrăp, hrăp đuaĭ tui pơ anŭn hrăp, hrăp đuaĭ tui pơ anŭn hrăp. Yua kâo hnik tăm ngă. Yua kơ lĕ ruai wĭt kơ lĕ hơdip kâo pô. Anŭn yơh, abih bang ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh tơdah lĕ kâo sa čô mơnuih ta lĕ ta pơmĭn anai. Đưm dih kâo ră ruai lu biă mă, gah tring trang kâo dih, gah tring ta. Gah tring gah ngŏ dih, gah krong hing dih, kâo ruai anai dih pŭm dơ̆ng, hăng công an pŭm dơ̆ng djŏp mơta. Samơ̆ ta lĕ anai dơ̆ng, samơ̆ truh kâo đuaĭ truh pơ Thái Lan. Kâo pơmĭn, kâo mlâo biă mă. Tơdah kâo ƀu ngă ôh bruă ta lĕ hơkrŭ, kâo ƀu duah ôh lan. Ƀiă kâo duah lan ƀing ayŏng adơi dih samơ̆ ƀu duah lan ƀu mkĕ ôh. Ƀu duah lan ta lĕ tơlơi bi mtlaih mơnuih ƀôn sang. Ta đôm tơlơi khăp, ta đôm tơlơi, ta lĕ đôm hnưh tơlơi khăp kơ mơnuih ƀôn sang. Đôm hnưh kơ lŏn čar ta pô. Đôm hnưh hăng săp ta pơ̆t tơlơi mĭn ta kŏ dlô ta. Ta pơmĭn anŭn ta ƀu djơ̆ mơnuih ôh, msĕ si klin Yuan mơ̆n. Anŭn. Yua Yuan lĕ nói một đằng mà làm một nẻo, yua anŭn mơ̆n. Anŭn yua kâo pơmĭn hiư̆m pă kâo ngă čang hiam, hiư̆m pă kâo ngă čang sĭt. Ƀu djơ̆ lĕ kâo lĕ, kâo ngă sĭt yua lĕ tui kâo. Ih git gai kâo, ƀôdah lĕ ta git gai pô dih. Bruă ta čŏng črông hrăm, bruă ta ngă mbĭt, bruă ta pơmĭn hrăm. Anŭn yơh. Ñu thâo jing, anŭn yơh kâo ƀuh lu tơlơi rơngot, anŭn yơh čang kơ ƀing ayŏng adơi ta. Hmâo tơlơi bi lir, hmâo tơlơi bi mgôp hrăm, ngă hrăm, anŭn hrăm, kâo ƀuh anŭn yơh čang kơ ƀing ayŏng adơi ta. Khăp wĭt nao rai tơdruă ta pô. Pap wĭt nao rai tơdruă ta pô. Ta khăp wĭt lir, mrô sa ta bi lir kơnung djuai ania ta pô. Lir găp djuai ania ta pô, ta pô. Lir ƀing ayŏng adơi ta pô, phung riêng gah ta lĕ pô, hlơi phung riêng gah. Ƀing găp djuai ta, ƀôn lan ta pô, plơi pla ta pô, săp hiăp, săp blŭ ta pô. Prang ñu, čih pioh ñu 28 kơnung djuai ania. Hlơi 28 kơnung djuai ania anŭn lah. Jing anŭn ta bi lir wĭt nao rai, ta bi mgôp wĭt nao rai, ta pap wĭt nao rai, ta đăm brơi. Pưng Ơi Adai brơi kơ gơ̆, djơ̆, noh gơ̆ amĭ kơ tơkeng ba dơ̆ anŭn leh. Tơlơi mĭn kơ anŭn kơ ta pap wĭt nao rai. Anŭn ñu rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta. Čang kơ ta hmâo tơlơi bi lir mgôp wĭt, anŭn ñu kơ ƀuh sa tơlơi rơngot hning. Đăm bi ƀuh, đăm bi msao, đăm bi neh, neh, lu mơta bruă. Yua kơ Yuan dŏ tlôn kăp mtrut ta. Yua ta đaŏ Ơi Adai ta lĕ yang jhat. Tăm yang jhat čơdŏ ta lĕ anŭn. Kăp mčhur mơ̆ng pran jua ta. Ta ƀuh anŭn yơh. Rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta kơsem lăng djăp mơta bruă lăng ta nao, bruă ta ngă, čang rơmang kơ Ơi Adai bi mtlaih ta. Bi mtlaih ƀôn sang ta pô, mơ̆ng tơngan phung roh, phung tơngan phung ƀai. Samơ̆ lĕ djơ̆ Ơi Adai nao ôh. Ơi Adai ñu jao kơ mơ̆ ih. Hlơi mơ̆ ih. Hlơi pô sŏng nao tơbê ră anăp, mơ̆ pơtŏp hăng anăp Yuan. Ƀô̆ yơh ƀô̆. Ba phôn anŭn mơ̆ ƀô̆ kâo anai, blŭ nao rai. Anŭn jing mơ̆ ih, mơ̆ ih nao tôm, tôm hăng nao Pharaôn sĭt. Mơ̆ djơ̆ lĕ Pharaôn đuaĭ lĕ ñu hiăp mă kơ tlôn nao. Ơi Adai brơi ñu nao mbĭt sĭt. Anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Tlam anai, jing ta hơ̆k mơak hrăm, mơ̆ sang mơi mơnuk, hơ̆k mơak hrăm kâo, jing kâo mơ̆ gơyut gơyâo rai dơ̆ng, mơ̆ tlâo pô sang. Anŭn ñu kơ ƀuh, kâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta pă ta mjing. Ta dŏ pơpă, ta hning kơ plơi pla, ta dŏ pơpă, ta hning kơ ƀôn sang, dŏ pơpă, ta hơ̆k hrŏm mơnuih ƀôn sang ta, ta hning hrŏm mơnuih ƀôn sang, ta mơak hrŏm mơnuih ƀôn sang ta, djŏp mơnum ta. Anŭn yơh, čang kơ ƀing ayŏng adơi ta čang hmang. Čang hmang, čang hmang kơ hmâo tơlơi mơak. Anŭn yơh kâo ƀing ayŏng adơi ta, kăm kơsem lăng. Anŭn yơh. Mông anai. Mông anai lu tơlơi ta lĕ. Tơlơi ta lĕ truh tơ lu tơlơi lông dlăng lu tơlơi anŭn yơh. Dŏ anai ta ƀuh đưm anai. Hơtâo ñu rơngai, lŏn čar ñu rơngai. Tơdah Yuan lĕ ñu thâo khăp, tơdah ñu lĕ ñu thâo čang kơ ta. Ih nao pơ ti hua, nao pơ ti pô Yuan ñu rai mă mrâo, mrâo, mrâo. Sang tlâo pă tơ̆ng. Tlâo pă tal. Tlâo pă tal. Rơma năm tal, tơjuh tal, 10 tal mơ̆ mơ̆. Yua hŏng anh mrâo nao mơ̆, mdrŏng mơ̆ thâo đa lĕ. Yua lĕ ñu thâo mdrŏng ta thâo mơ̆. Samơ̆ ñu hmâo kơnuk kơna ñu, gum djru, hmâo kơnuk kơna ñu, thâo khăp, hmâo kơnuk kơna ñu čar, brơi čan. Ta lĕ 25 rơbâo, Yuan ñu lĕ 8 rơbâo. Ta 8 rơbâo, Yuan ñu 6 rơbâo. Ƀing ta thâo. Tơm blư̆ mơ̆ lĕ sa đôč yăm ngeo mơ̆ lĕ thâo lĕ. 25 rơbâo mơ̆ Yuan 8 rơbâo. Yuan 8 rơbâo lĕ, ta 8 rơbâo lĕ Yuan ñu 6 rơbâo. Ƀing ta čang kơsem čang bơnik bruă ngă ta hrăm. Ih ƀuh. Bruă anŭn. Ñu ngă ƀu djai ta pô, ƀơi anŭn ta pô. Ta pơmĭn. Mông anai ñu pơdjŏ ƀơi kơ ta. Pơdjŏ lĕ mông anŭn tăm gih ñu pơsoh. Truh mă prăk ta mơ̆, ta ruă kŏ hlâo ta ning rơngot ñu ngă kơ ta. Ƀuh ta tơnap tap, ƀuh ta ƀun rin, ƀuh ta čă djai. Ñu brơi ta djai nao tañ mơ̆. Trut ta djai bĕ, anŭn lah ñu ngă kơ ta. Abih bang tơ jŏng jŏng ta čă djai. Pŭ, tŭk pơ tơkeng ta pô. Tŭk pơ tơkŏ ta pô, anŭn brơi djai bĕ, anŭn. Ngă. Pô ka ƀu djai, ka ƀu, anŭn ta lĕ hmâo bĕ ƀơ̆ng nơ̆ng hŏ ta pioh dơi, anŭn ñu lĕ. Anŭn yơh. Đăm lĕ lĕ kâo lĕ kâo mčeh, đăm lĕ lĕ kâo mjing mă, kâo mčeh mjing mă. Nah, yua ƀuh kâo Yuan mĭn anŭn lĕ. Mông čă djai ñu pơđaŏ bĕ djai tañ. Mông ih hmâo ñu plư ƀơ̆ng nao ih. Anŭn yơh rơkâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi pơmơgŭp hrăm bit anai rai. Čang kơ Ơi Adai dŏ hơbĭt tơ̆ng djuai ania ta. Msĕ si Israel lah. Năm hrơi blah mơ̆ dưm hơpăn boh čar. Yua anŭn ta čang. Mă čar, mă lŏn Êjip, hlak lŏn lŏ. Plah wah anŭn lŏn čuê anŭn ñu mă. Anŭn ta ƀuh. Nik ta ngă. Israel, ñu ană Ơi Adai, ñu ană Ơi Adai sĭt nik. Sĭt lĕ ih hăng kâo anŭn. Ta lĕ mjing jiăng mah, mnăm drah, mnăm êrah. Jing jiăng mah. Ană ih, ană kâo, mô̆ ih, mô̆ kâo. Jing anŭn yơh, Ơi Adai hăng Israel ană kơ čô Ơi Adai, truh ră anai. Samơ̆ ñu blah ngă ñu dŏ ƀu mdơ̆ng, ñu dŏ pơđĭ ñu ƀu kơnơ̆ng, ƀu phao ñu pô, ƀu phao Israel ñu lĕ wăm săk ñu pia anŭn, tơlơi Yuan lĕ wăm săk. Nă, ƀu thâo lĕ lĕ, rơbâo čar, rơbâo čar mơ̆ djŏ. Ƀu ngă brơi kơ Syria. Mơ̆. Tơm hơtuh čar mơ̆, 90, 9 čar Israel mơnah djŏ. Ta lĕ. Anŭn, pơ anai, hành trình ñu anŭn ƀuh kơnơ̆ng ñu anŭn. Nah, djŏ čar mơ̆ lĕ Israel anŭn. Anŭn ta ƀuh. Anŭn yơh ta ƀuh anai ta ngă. Ơi Adai ñu brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơnơ̆ng kơnăk. Mơ̆ ta djŏ kơnung djuai Ơi Adai, ta djŏ trah kơdăk mơ̆ng Ơi Adai, ta đaŏ. Ta kơnơ̆ng čang tơlơi bi mtlaih, ta ƀu djŏ ană kơ čô Ơi Adai yơh. Israel ñu ană kơ čô sĭt. Samơ̆ ñu dŏ kwưh, ñu dŏ ngă tơlơi sŏng kơtang, ñu yua pơphao kơtong ñu dĭ dŏ. Yua ñu kwưh brơi Ơi Adai brơi ñu ai mang, ƀu hmâo. Mơ̆ tơ lĕ ta Ơi Adai. Ta đaŏ kơnơ̆ng kơ tlaih pơmơngăt, trah kơdăk ta pô, tơlơi hơdip ta pô, anŭn ta pô. Tơlơi hơdip ră anai jing ta duah mă ta pô, ngă mă ta pô, pŭt ta čang ta mjing mă ta pô. Djŏp mơnuih anŭn soh. Mơ̆ tuč Israel yơh ta yăt lĕ. Hŏ hăng tuh trah mčah tơlang. Kăn lĕ pơdjai lĕ. Năm klai. Năm klak lĕ. Năm klak mă tlâo klak arăng čih pioh. 3 triệu anŭn tlâo klak. Arăng čih pioh mă tlâo klak arăng tĭng lĕ năm klak. Samơ̆ arăng čih pioh, arăng hmâo čih pioh lĕ tlâo klak mơ̆. Mă tlâo klak anŭn luč. Hĭ lĕ pơdjai thâo ƀuh kơ ku. Yua bơ̆t hĭ lĕ pơdjai, yua kơ hĭ lĕ nač kơ Israel jing ană Ơi Adai, ƀing ta ƀu thâo. Tàn sát ñu pia mơnuih Israel, mơnuih Do Thái. Ñu čăp pơdjai jih Israel anŭn lĕ, anŭn lui bĕ mơnuih djuai ania, kơnung djuai ania ƀơi rŏng lŏn tơnah. Đaŏ kơ Israel. Pơ hră anŭn lĕ kơnung djuai Israel čih jing. Hră Y-Luk, Mathiơ, Markôs, Yôhan, anŭn jih ƀơi hră Ơi Adai anŭn. kơnung djuai anŏ Israel soh. Anŭn yơh Hitler ñu lĕ đaŏ Phật, lĕ ƀing ta đaŏ kơ India. India tơ India, thâo yơh Tây Tạng. Tây Tạng kơ. Anŏ phim bơ̆t ñu lĕ phim kra, phim gŭt lĕ Tây Thiên bơ̆t anai, bơ̆t anai mă kinh anŭn. Anŭn, pơ đaŏ Hồi giáo lĕ, đaŏ kơ Arab, mă đaŏ kơ Arab mă thực tế. Ƀu dưi mlih ôh, pô hră Arab anŭn. Đaŏ khŏm đŏk anŭn mơ̆n. Ƀu thâo ih đŏk mơ̆n. Ih hrăm, ƀu dưi mlih, ƀu dưi mleng ôh. Samơ̆ đaŏ Ơi Adai anai lĕ. Mơ̆ng Israel hră, anŭn yơh ñu nač. Ñu čang kơ jih jang lŏn tơnah anai brai pơdjai jih kơnung djuai Israel. Laih anŭn lĕ ñu srăng đaŏ kơ ñu dơ̆ng jing tơlơi đaŏ, đaŏ kơ Hitler dơ̆ng, đaŏ kơ Đức dơ̆ng yơh. Anŭn lah. Jing anŭn Ơi Adai ƀuh ƀu djơ̆ ôh jing. Pơ kơnung rơnŭk anŭn lĕ kơnơ̆ng kơ kơnung djuai Israel yơh. Ta lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ sĭt đuaĭ tui Ơi Adai. Djŏp kơnung djuai anŭn čơlah đuaĭ či ƀuh tŏ krăl Ơi Adai. Truh ră anai yua Khua Yang Yêsu ñu tuh trah čah tơlang laih. Anŭn yơh ta dưi đaŏ, ta dưi ƀuh, dưi hluh, brư̆, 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 brư̆. Anŭn yơh. Anŭn yơh ta ƀuh lu tơlơi, tơlơi. Ta lĕ bruă ta lŏn čar ta mơ̆ ta kơnang, ta ƀu hmâo kơnang hlơi ôh. Kơnang ta pô, min mă, ta mơgôp mă hrăm tơlơi luă gŭ. Pap kơ mơnuih ƀôn sang ta pô, pap kơ plơi pla ta pô, pap kơ lŏn čar ta dŏ pơ adih. Mơ̆ng anai, ƀing ayŏng adơi ta thâo bơ̆t ñu truh pơ Việt Nam, ta ƀu thâo. Gih adih ƀuh yơh arăng đăng Facebook. Ƀu truh pơ ta, ƀu ta lĕ tlam bĕ ƀuh yơh. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi rơngot hning, tơlơi truh tơl kơ ta, djăp kơ phrâo mơ̆ng, brơi bĕ abih bang ayŏng adơi ta ruă pran jua. Laih anŭn abih bang ayŏng adơi ta hmâo tơlơi min, laih khăp bĕ. Kơ arăng ngă kơ djuai ania ta trah kơtăk ta. Đăm lĕ trah kơtăk arăng, trah kơtăk ta anŭn. Ta dŏ nao dŏ hrơi dŭm tơi, dŭm tơi, dŭm tơi. Dŭm rơbâo thŭn ta hơdip tơdrong lŏn ala tăp kơ ngư anŭn. Jing liên quan hrơi ta khŏm ruă mbĭt nao hrơi. Ta hmâo tơlơi khăp. Anŭn yơh. Brơi ƀing ayŏng adơi ta gir kơtil. Anŭn kâo čang ƀing ayŏng adơi ta ƀu hmâo tơlơi ƀu mơgôp, ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi hrăm mbĭt. Lĕ tơgŭ nao hrăm, nao hrăm. Anŭn yơh. Kâo mơ̆ lĕ tơpul kâo djơ̆, kâo mơ̆ lĕ tơpul kâo hiam. Samơ̆ tơpul kâo gir kơtir hrăm. Mơ̆ hmâo tơlơi thâo. Samơ̆ gir kơtir hrăm, hmâo tơlơi ƀu mơgôp, hmâo kơ tơlơi ƀu đĭ, hmâo tơlơi čang ƀu djơ̆, bruă. Tui hăng bruă ƀôn sang mơ̆, tui hăng bruă ta lĕ. Arăng čang. Ta ƀu lĕ lĕ, bruă anŭn bruă dih, bruă dih tloh ta lĕ, ai, pô lĕ, pô djă akŏ, pô păn akŏ anŭn. Tloh ñu tloh djŏp ta, ñu ƀu dưi mjing, ñu anŭn brai bruă, ñu anŭn pơluč bruă, ñu anŭn pơjih bruă. Anŭn lah, anŭn yơh. Ta arăng mă bruă lŏn čar ƀuh Mi, Canada, ƀuh čar arăng mdrŏng mdrŏng sah. Arăng hmâo tơ, hmâo tal, hmâo tal anai. Hạ viện, thượng viện. Lĕ truh, anŏ, Mil Sil. Ai Prin tơ anŭn. Prin tuč tơ anŭn, Mil Sil tơ anŭn. Anŭn ta ƀuh. Nik ñu jing. Mă mơ̆ng đet truh pơ prong lĕ kơ truh ƀơi anŏ Mil Sil. Anŭn Mil Sil anŭn lĕ kơnơ̆ng kơ săk anŭn lĕ, lah yơh. Kơnơ̆ng kơ săk anŭn yơh, Mil Sil anŭn. Tơlơi dưi ñu săk anŭn lĕ dih yơh. Quốc hội anŭn, anŭn tơpul ta lĕ Congress, anŭn tơpul phun bruă, anŭn phun bruă mơnuih ƀôn sang, anŭn phun bruă djru anŭn. Phun bruă djru anŭn jing hĭ. Ta lĕ anŭn lĕ pơđĭ nao pơđĭ rai. Anŭn yơh, hmâo tơlơi kiăng. Pơtă anŭn lĕ hrăm mă mơ̆ bruă lŏn čar. Lĕ, ơi khua, ơi khua ta pơmĭn, kâo yôm biă mă djăp anŭn ta bruă jao jih kơ kâo. Ih pơthâo ih. Lui, kriăp. Soh ih kâo, djơ̆ ih kâo, ih ƀu dưi lĕ, kâo ƀu dưi hưn kơ kâo, kâo dưi ƀuh ih. Ƀai pă pem sĕ si mtao yơh anŭn. Mtao mtông đưm tơ djă đao gưm. Hmâo tơlơi dưi rơgơi, yơh Yuan lĕ văn võ song toàn. Kơhnâo tơ ñu mơ̆ kơtang tơ ñu rơgơi, boh hră mă djăp anŭn mta ñu hmâo ñu thâo jih. Hlŭn hlăk ñu hmâo rơmô kơbao mdrŏng sah anai dih. Anŭn kơ ñu ngă mtao. Anŭn. Pơtă anŭn lĕ krŭ, pơtă lĕ čang kơ hmâo tơlơi rơngai, ta lĕ čang kơ hmâo tơlơi tăp mơtơr. Hmâo tăp mơtơr anŭn. Mi anŭn. Ta lĕ anŭn Mil Sil anŭn. Ăt dŏ đet hloh kơ arăng mơ̆n anŭn. Tơ huĭ mpŭ kơ mơnuih ƀôn sang mơ̆n anŭn wĭt ƀôn lan anŭn. Yơh ta mơ̆ tơ mơ̆ng ñu nao mŭt mă bruă sang ñu anŭn. Mơ̆ng anŭn arăng srăng pŭ thâo prai ñu. Joe Biden kơ tơm dih đĭ, đang wang đĭ ča ču ča čar. Mă kơ hơ̆k anŭn arăng pah tơngan tơ, tơ Joe wĭt, Joe wĭt, Joe wĭt. Hơtŭt Joe, bơ̆t, hơtŭt Joe tơlŭ gơč, tap kơ lơbuh nao hlâo, jrao arăng khăm anŭn. Ƀuh, yơh anŭn. Anŭn ta ƀuh. Ta ƀuh anŭn yơh nik tơngă. Čang kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Hmâo tơlơi hrăm ƀing gôp bĭt nao rai. Hmâo tơlơi khăp. Laih ta hrăm mĭt mơ̆ng arăng tơlơi pap. Wĭt tơdruă ta pô, anŭn ta pô pơlir đĭ, laih mơgŭp đĭ tơlơi mĭn, mơgŭp đĭ bruă mă. Anŭn yơh. Pơtăm tlaih. Tlaih kơ ta tơlơi guh kơang kơ ta hơtuh rơbâo nao pơtlôn đĭ. Tơlơi hơdip, plơi pla ta ƀôn sang ta čang mơ̆ tơlơi guh kơang djŏ arăng mơ̆. Ta čang tơlơi djai tuč. Jing anŭn lĕ, tơdah lĕ ta lĕ, ta mă bruă sĭt, ta mĭn hiam, ta mĭn tơpă. Ta khŏm mă bruă yơh, lŏn čar. Mă bruă yơh kơ mơnuih ƀôn sang ta pô, anŭn ta pô. Ta lĕ ta jing čang ngă. Djŏ ta hiăp mă ta pô, hiư̆m kĕ mă ča blan klŏng. Bưp ƀing anŭn, ƀing tơmô bruă, ƀing klin anŭn. Năm kĕ ƀă klin anŭn, ta lĕ lŏn čar yơh. Năm kĕ mă ƀơi anai ƀơi anŭn, anŭn lŏn čar yơh, yơh anŭn, anŭn, abih bang ayŏng adơi ah. Anŭn yơh, mơ̆ng gih kơdih. Kâo črang kơ duah lăng ƀing anŭn, mơ̆ng čar Mi dih. Brơi ñu yăt lĕ lăng ƀĕ hơi. Yăt lĕ ƀĕ hơi. Lăng hơmpă bruă, anŭn, ƀơi Mi dih. Anŭn yơh ta ƀuh. Rơkâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Laih anŭn yơh rơkâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ tơlơi sem lăng. Laih mơ̆ tơlơi hrăm wĭt nao hrơi. Tơlơi khăp wĭt nao hrơi. Anŭn yơh mơ̆ng anai. Rơkâo ƀing ayŏng adơi ta laih anŭn hơmpă tăm jing. Anŭn kâo ƀuh lu tơlơi rơngot hning. Lu tơlơi truh tơl anai dih kơ mơnuih plơi pla ƀôn sang ta pô, anŭn ta pô. Dŏ pơ Việt Nam anai. Ta dŏ ƀơi anai, ta đăm wơr bĭt ôh. Ta pơhning wĭt. Laih ta pơhing wĭt tơlơi thâo kơnong kơnăk. Pơdih, laih ta kŏm jing wĭt ƀơi plơi pla ta. Kŏm jing wĭt kơ ƀôn sang ta čang kơ mơ̆ tơlơi hơdip mơta. Ta lui thâo ƀuh ñu mơak. Anai ƀuh ƀơi Facebook anai. Ƀuh ƀơi YouTube rơngă ta rơngot biă mă. Yơh Russia ñu blah Ukraine anŭn ta ƀuh rơngot biă mă. Arăng ngă kơ djuai ania ta. Anŭn lĕ djuai ania arăng, pơ djuai ania ta dơ̆ng ta pơ rơngot hloh. Ta pơ nat hloh, ta pơ khăp hloh. Duah lan. Mơ̆ng ta duah lan ta đăm hiăp hu hu ha. Pơang ñu anai dih yơh jing. Ta lĕ hlak lui duah lan. Ta mơ̆ tơlơi, ta lĕ rơngai mơ̆ tơlơi anai dih yơh. Ta kơkuh kơnang kơ. Anŭn yơh. Mơ̆ng anai. Hlâo kơ jih jang ta lĕ anŭn kơ mơjưh. Tơlơi rơngot hning. Laih tơlơi hơ̆k mơak. Rơngot hning lĕ, rơngot hning kơ plơi pla, rơngot hning kơ ƀôn sang, rơngot hning kơ lŏn čar. Rơgŭ tơlơi Yuan kơtư̆ juă, rơgŭ tơlơi Yuan ta lĕ dŏ plah mă, dŏ kơtư̆ juă pơrai, pơluč djuai ania ta pô, čang pơjih djuai ania ta pô tơlơi hơdip tơ anŭn. Laih anŭn, ba anŭn ƀuh blŭ ñu, ba anŭn dih ñu, čang ta wơr bĭt tơlơi ta mơ̆ blŭ tơlơi ñu. Ƀuh anai čih anŭn, čih ƀơi điện phone anai ta lĕ čih mơit anŭn sap mơit anai tơlơi Yuan, anŭn tơlơi Yuan mơ̆. Luč tơ anai. Anŭn yơh mơ̆ng anai hơmpă ta pơmĭn anai ta čang kơ ta mơ̆ čih hrăm čih wĭt tơlơi ta pô, hrăm tơlơi ta pô, anŭn ta pô. Anŭn yơh ta ƀu nik nak ñu ta čang, anŭn yơh. Čang. Pơmơak lĕ, mơgi anŭn lĕ, kơdih ta, tlâo hrơi dơ̆ng lĕ, mai mơnŭk kơ truh bơni. Lĕ dŏ hlăp la kơ dŏ anŭn mơ̆, yua kơ mơi amăng mơnuih ôh. Anŭn yơh. Jing ñu dŏ pơ čar Thái dih, hrăm mơ̆, lĕ ta lĕ anŭn thâo krăl mơ̆, rơwĭt anŭn hrơi mơ̆, anŭn jing anŭn kơ mơak biă mă. Lĕ anai anŭn ni kơ Ơi Adai mơ̆ng anai kơ mơak biă mă. Lĕ anŭn hning kơ mơnuih ƀôn sang mơ̆ mơak kơ ñu truh. Đơ pơ tơlơi rơngot hning kâo. Anŭn ñu hlâo kơ čăm jưh kơ bơni kơ Ơi Adai, hlâo kơ bơni kơ jih jang ƀing hlơi pô čơkă hmư̆ lĕ anŭn lăng yơh video anai. Tŭm anŭn yơh.